Parasat ACAB chomcha sei ti ve. Parasat ACAB sunga, Parasat ACAB toh kitoh a thusim chomcha jong sei ti vin. Hiche thusim chu ipi ham tile, mipa khat hin Chassidut ho chondan ajui in, Chassidim ho chondan ana jui ahin, ahinla cha anei teng le, ajinun cha ahin neipeh teng le, acha chu ahin, apen jou, ni get ho, Brit Mila kibol man nailou teng chule achate chu thi jiji ahin. Tachu chate vetkol ding neilou a, chate vetkol ding puihoi ding neilou a, hitachu achate chu ahung pen jou chomkhat teng le thi jiji ahi. Ipi jeh a hitobang chu lhung thei ham mihem chunga tipa chu jou teng le gasei tin tua hi. Parasat ACAB ma hi alhangpi a Israel gam nalhun teng nanghon hiche a milim pathen u, Canaan mite milim pathen ho chu nanghon nasuhmang diu, nagovam diu hiti chu Pathen in dan eipeh pau chu. Hichu Deuteronomy bung 7 chang 25 na chu kisei in, Pesilei Eloheichem tisrefun, ba'esh lo takmut kesef zahav ati chu. A milim pathen ho chu nanghon meiya nahalvam diu ahi ti chu. Tile sana dangka ho jong nalah lou diu. Sana dangka a kisem chu a milim pathen ho chu. Chea chu, chua chu nopsahna nanghon nanei lou diu ahi ti. Ipi jeh a, chua chu ahin lah teng le milim pathen ho ding lungthim pa chu anei thei u ahi a chu Pathen in. Sana dangka kesef zahav ho chu nanghon nalah lou diu. Nahalvam diu ahi ti chu. Ihalvam teng chule avui a lengmang teng chule nopsahna um thei talou. Hichea chu Jehoshua khanglai jong chu Jehoshua in, hiche milim pathen Canaan gam a hi milim pathen ho chu ana hal chai kei u, asuhbei u ahin. Hitachu Parasat ACAB ma hung kisei ahi. Chule Parasat ACAB ma hin lhangpi a Israel gam ga chi sagi ho jong hung kisei in, Birkat Hamazon chungchang ho jong hung kisei in, chule Pathen in Israel gam hi mitphe lou hela, kumbul kipat a pat kum kichai gei phatseh a ave jing e, ti pa hi. Hiche hi namdang te, gamdang jong aumpon ahinla, Israel gam hi avelhi jingna gam kiti pa jong chu chomcha sei hitin joule. Tuna masapen a, thusim in ga pan le hen. Hiche ajo a mipa kasei chu, ipi dinga chate chu neocha cha phat laiya, chate jong vekol man lou a ana thi jeng ham, ti pa chu thusim chomcha khat ga sei leu hen. Midrash Hizkiya lekhabu a chun akisei in, pasal khat, Jews pasal khat hi ama hin Chassidut, Chassidut ti chu kot chul, sangkhol a chul a kivon na, ti ho Chassidut ahin, phatseh a chul a kivon ho Chassidut ho kivon dan ahin, alukhuh u hung pal ding, ahilouleh alukhuh u savun tabang nga kisem ho khu na. Hitabang ho khu Chassidut ho chondan ahin. Hitabang a khu, Jews khat hi ana um in, ama hin hitabang a chun Chassidut ho minhak chu ana chepi in ahile, ama hin ajinun cha ahin neipi jin ahile, ni sagi, ni get ni le achate chu athi chet chet jeng in. Cheptan man lou a, ti diham. Brit Mila bol man lou a, hiti chun athi pai pai jeng in achate ho chu. Chate vekol man lou a, chate school kaisah man lou, chate jeh a boina nei man lou a, hita chu achate chu asen lai a thi pai pai ahin, ipi dinga hitabang chu mihem chunga lhung ham. Ahilouleh, Pathen in ipi dinga mihemte chunga hahsatna lhunsah ji ham, ti pa hi. Rabbi Akiva thu jong chomcha kasei tiuvin, Rabbi Akiva thusim jong. Ipi dinga mihemte chunga Pathen in genthei hahsatna lhunsah ham ti ho. Pathen, amasapen in, Rabbi Akiva thusim chomcha khat. Ipi dinga Pathen in mihemte chunga hi genthei hahsatna lhunsah ham tile, Pathen in alungset jeh ahi ti chu. Mihemte hi. Tia chu Rabbi Akiva jong Rome te khanglai hin, ama hin akholjinna sangan jong akikai in, chule achal jong akipo in, chule Jan teng le mei adet ding thaomei jong kipon, hiti chun ajin in ahile, gunda ho chun ahin del tauvin, Sodurim ho chun, michom ho ti ding ham, robber ti ding ahin. Amaho chun ahin hol tauve chu Rabbi Akiva hi. Chuphat na hin, Rabbi Akiva jong lamka a hin, gamla a hin ageh tan, gamla a ageh ahile, jan a imut kah chun, athaomei chu hui hung nungin athaomei chu amut lih tai ti chu, athim a thim jeng. Chuphat na chu chomkhat jouva achamor, asangan chu humpi ahungin, hiche humpi chun ane tai ti chu. Chuphat na, Hulda ahung kit in, Hulda akisei dan nung jeh chun, Hulda chun, alangpia chu khenkhat in sanga atin, lekha akisei dan tah chun, Hulda akitin, Hulda chu jucha ti ding ham, jucha len ho ti ding ham hon. Ama chu ahungin, acha chu ane tai ti chu, hiche achal chu, apet lih in akilhoh mang tai ti chu. Chuche chun, Rabbi Akiva jong jingkah kho ahung vah chun, alungdong mama jeng tan, hiche chun ama jong kilhase thim tan ahile, iti dan a kachunga hitobang thil lhung ham ti ho chu, ahin kigel in ahile, ahin kigel doh tan, ipi dinga hitobang lhung ham ti pa chu. Jan a imut kah a chu hiche gunda ho chun, Rabbi Akiva chu akhut ti ho la pheng hol jeng ahi ti chu. Agehna lang chu, gamla agehna lang chu. Ahol uva ahile, hiche gunda ho chun amu jou tapou ati Rabbi Akiva chu. Akimvel lah chu, achet nau chu, nam veng vung jeng ati chu. Akipei nau Rabbi Akiva hol nau chu. Tah chu ana hol doh ngei ngei leu, atha diu, anei go jouse lahpeh diu ahi ti. Hiche chu Pathen in alungset jeh a, jan a imut kah a thaomei chu hui nunga amut lih huin, acha chu Hulda in akilhoh a aneh ta. Acha chu khong tahen lang hile, gunda ho chun hiche Rabbi Akiva umna mun chu ahin het diu ahi ti chu. Tia chu, hichu adeilou jeh a Pathen in achal chu, Hulda alhoh doh sah a, tia chu Hulda chun aneh ta. Ale, asangan chu, sangan hi, Gemara Masechet Berachot in aseina chu, sangan ho ahung ham teng le, jingkah khovah ding kon lang ahitai ti chu. Chapang ho kadon chu sangan jong cha ho hung ham ji ti chu. Tia chu sangan ahung ham kha ahile, hiche sangan chu ahung ham ahile, hiche gunda ho chun, Sodurim ho chun, hiche Rabbi Akiva umna chu ahet tei diu ahin. Hiche chu Pathen in alungset jeh a, hiche sangan jong chu humpi alhoh doh sah a, humpi chun atha a kineh ahitai ti. Hichu khonunga Rabbi Akiva in ahet ahin. Tia chu ichunga thil lhung jouse hi Pathen ahoilam ngen a, aphalam ngen a ichung thu atan ahi ti pa chu Rabbi Akiva thusim a pat a geldoh thei hintin, hetdoh thei hintin. Chule, ajeh a thusim kasei pa chu Chassidut na che pa chu, minhag Chassidut ana jui hin ma chun, iti dan a acha chu ahung pen jouva thi ji ham tia le, ama jong hin lungdong ata chu. Pat a hin khosung Rav khat, Rav ir khat adong tai ti chu. Chassidut pa chun, Rav khat, khosung, khopi sunga Rav khat hi adong tan, Rav, kachunga thil lhung ho hi ipi ti ham, hahsa kasa val tai, nei seipeh in tia kadoh ahile, Rav pa chun ahin, ol ol in ahin seipeh in. Niseh le itobanga hinkho naman am, nitin hinkho itobanga naman am, ti pa hi adong in, Rav pa chun. Ama chun, nitin hinkho aman dan ho chu asei in, hinge, alhangpi a mitzvah Pathen thupeh ho chu jingkah phat le kikhom in kache in, mitzvah ho chu niseh in alhangpi in Yahadut ho chu kajui jing nai tia Rav pa chu adonbut na. Hita chu Rav pa chun, hita chu kihoulimpi, kihoulimpi. Alungthim hetdoh dinga chu kihoupi Rav pa chun. Hita chu akihoulimpi in tin hile achaina langa chun Rav pa chun ahin dong kit tan. Ale, khatvei hi Rav pa hin hiche Chassidut jui pa chu an neh pet hi ave ti chu. An neh dan hi adong e ti chu. Ale, An neh teng le itobanga hinkho naman am ti ho vel jong adoh dan chu. Ale, amapa chun adonbutna, Rav, kei vang in kalhun phat le asa thei val in, an kaneh teng le kasangkhol katoka hi kasuh in ati chu. Kasangkhol katoka hi kasuh in, hiti chun an kane ji ati. Takton keu a chu, underpant keu a chu, an ane a, bil khat ama jon hong, hita chu asei ji hiti chu. Hichepa chu Rav pan ahe, aman doh tai ti chu. Adoh, adoh ahile, ahinkho man dan pa chu. Hiche hi api pen chu. Na Torah in keuchang keiya um ding pa hi phal lou chu. Erva, tahsa doh puma Pathen thangvah pa chu aphal lou hi ti chu Torah in. Tuchung parasha u Ekev ma hung kisei in, Vekhalta vesavata. Vekhalta vesavata atin, nangman navasehna naneh teng le nangman na Pakai na Pathen chu navahchoi ding, nathangvah ding ahi ti chu. Cha i Torah u seina chu. Hiche a chu, hiche khat pa jong chun, Rav pa jong chun, hiche chu toh kitoh a aseipeh in, Devarim bung 8 chang 10 na chun, Vekhalta vesavata uverekta et Hashem Elohecha al haaretz hatova asher noten la. Asher noten la. Tia chu, nangma navasehna naneh jou teng le, Pakai in gam phatah napeh jeh a chu, nangman na Pakai na Pathen chu nathangvah ding ahi kiti chu. Hiche hi, Birkat Hamazon insunga Birkat Hamazon Pathen thangvahna, an neh jou thangvahna isei pehna khu, Pathen Shechina um ahi ti chu. Pathen chu muntina vannoi leiset pumpia Pathen chu um. Hiche a chu, Birkat Hamazon isei phat le, adeh a Pathen Shechina umna pa chu um ahi ti chu. Hiche a chu, Pathen umpina um pehna chu nal lou tah a jong kivon lou ding. Ahi ding bang tah a, tahsa chung ho dohsah lou ding, hoitah a Pathen ging puma chu Birkat Hamazon chu sei ding ahi. Hiche a chu, hiche mipa chu, achate hi thi ji ahi ti chu, Rav pa hin. Hiche, hitabang mitzvah, Torah a pat a thupeh ahin, Birkat Hamazon hi. Hiche a chu Torah a deoraita a pat a thupeh ho hi, mihem khat in mizalzel, nal lou tah a aman ahile, achateu, khangdong a thi thei ahi ti chu. Hiche chu Rav pan aseipeh ahi ti chu. Hiche a chu Rav pan jong amatdoh ta, abaya pa chu. Hiche a chu tunia kipat in nang Birkat Hamazon nasei phat le, hoitah in nasangkhol a lang natoka cheng in lang hoitah, chinut tah in Birkat Hamazon chu ana mang tan, tia phatthei aboh a. Tunia kipat a, hiche mitzvah hi hoitah a najui ahile, nachate hung, Pathen in chapa nahin peh kit ding, chapa chanu nahin peh ding, hiche chu Pathen phatthei boh chang in tia aman phatthei aboh a. Natahsan lou a le kei hi asakhi a kahung pan ding ahi ti chu. Cha nanei lou popo ahile. Hitia chu availhah a Rav pa chun. Hitia chu availhah in tin le, khonunga hoitah hiche mitzvah pa chu, Birkat Hamazon mitzvah pa chu ahin jui ahile, khonunga chate, chapa chanu ahin nei ahitai ti chu. Hitia chu mihem in ithilbol khel ho kihe ji lou ahin, mihem in ibol khel ho hi kihe ji lou. Rav te ihin doh teng le, Rav te chun ibang ham, ol ol a ibol ding pa chu eiseipeh uva le, tiang chu le kihedoh ji ahin. Hiche a chu insung khat na hi, Chabad te Rav pa toh a, Mashiach dinga ginmo pau, kholai a kitah ji pa khon, ama khon sei a le, insung khat na hi kinaicha khat na kijom a mi ahung thi kha ta ahile, asunga chu ipi bol tam tile, insunga chu mezuzah ho, mezuzah ho, tefillin ho insunga hoitah a check bol ngai ahi ti chu. Ajeh chu Shema Israel tua Devarim sunga jong kisei in, Mezuzah hi nanghon nakot bang uva, nakot bul uva natah diu ahi ti chu. Hichun ipi vetsah ham tile, nahinkho sotna diu ahi ti chu. Hichea chu, hiche mezuzah sunga khu, hinkho sotna ding ahi tina laitah pa khu, athucheng pa khu aman kha ahile, insunga vangsetna ho lhung ji ahi ti chu. Hichea chu Chabad Rav pa chun, insung khat na hi, kinaicha khat na, mi ahung thi kha teng chule, hoitah in insung ho kholtoh ngai ahi ti chu. Tefillin hen lang, mezuzah jongle, abona hoitah a check ngai ahi ti chu. Chule, parasha tun, chomchan gasei leng, parasha pa hi, Vehaya ekev tishme'u nati. Abul patna chun, Vehaya ekev tishme'u et hamishpatim haele usmartem veasitem otam. Veshamar Hashem Elohecha lecha et haberit. Hichea chu, hiche nangman kadan thupeh ho hi najui uva ahile, Pakai in nangho nahin chinphat diu. Pathen in nangho nahin ven diu ahi ti chu. Hiche thupeh pa chu init uva hoitah a, Pathen thupeh pa chu ihin jui teng ule Pathen in akitepna pa chu ahin geldoh ding ahi ti chu. Hichea chu, akhotona pa, akitepna pa ahin geldoh ding, ipu ipa te koma ana kitepna pa chu ahin geldoh jing ding ahi ti. Ekev ti chu lhangpia gasei dinga chu ipi ham tile ekev chu, Imrei Noam lekhabu in aseina hi, Ma'alat Ekev Midat Anava. Ekev kiti hi Midat Anava ahi ti chu. Kineosah vetsahna ahi ti, Imrei Noam lekhabu in aseina chu. Ajeh chu, ipi ham tile, Ekev chu, Akev ti chu keng khotal. Tahsa chung lah a nem pen chu khotal ahin, ikhotal jum hi Akev akitin, hichea chu Midat Anava ahi ti chu. Hichea chu akiseina chu, Remes akiseina chu, Ekev chu Midat Anava, kineosah vetsahna ahi ti. Hichu hoiya het thei ham tile, Mishlei, Proverb bung 22 chang 2 na chun kiseiyin. Gasimdoh lehen. Ekev Anava. Ipao a gasim lehen. Akichehna dingin, ahethem lou hon ahet thei dinga chun. Proverb bung 22, chang 2 na chu gave leu hen. Ekev chun ipi sei ham. Kineosah le Pakai gin jeh a kipaman chu haona jouse. Mihem khat chu akineosah a, Ekev. Kineosah tah a Pakai ahetna ahile, ama chu haona achunga lhung ding ahi tina chu. Chule jabolna, chule hinna ahi ti chu. Min jong ajabol ding ama chu, chule hinna akimu ding ahi ti chu. Ekev, Vehaya Ekev tishme'u. Hichea chu, kineosah puma Ekev. Pathen thupeh ho chu ihin jui teng ule, ichung uva haona ho, imi jouse lhung ding ahi ti chu. Min jong, miten jong eija diu tina ahi. Hichea chu, abana gasei leu hen. Achaina lang le, Halakhat Shabbat, Hilchot Shabbat ho chomcha gasei leu hen. Hiche milim pathen, ajo a kasei tabanga chu Israel gam a hi, agam a hi milim pathen nahalvam diu ti ahin. Chule gamthip laiya kum 40 napui leu Pakai chu nanghon. Pathen in gamthip laiya Israel chate hi kum 40 apui a tahi. Avon u, akivon ho jong sikha lou. Chule aneh le chah diu jong beikha mong mong lou. Gilkel a jong akoi kha lou hiti chu. Kum 40 sungse. Hita chu, chapang hung pen a le hung khanglen a hita chu, avan ho toh hita hi hung len to peh jeng hiti. Jong chu thil kidang tah ahin. Hichea chu, hitabang Pathen chu, Pathen dang aumpoi. Pathen chu Pakai jouse Pakai ahin. Leiset chunga Pathen chu Pakai jouse Pathen kiti ahin. Ama bouseh chu khat ahin, leiset pumpia dinga Pathen ahin, Pathen chu. Hichea chu, hiche Pakai chu khat bouseh ahin. Hichea chu Torah sunga ivet na ahile, hiche dan ho hi nanghon Parashat Re'eh langa chu ivet na ahile, hiche ka dan thupeh ho hi nanghon nakhel lamdang thei lou diu ahi ti chu. Khatcha jong, letter khatcha jong nakhel thei lou diu kiti khat jong um. Tua hin Israel gam ga ho chu gaseidoh leu hin. Jou a kasei sei chu. Pathen in Israel gam ga chi sagi a Israel gam phatthei aboh ahin. Gam dang chu Pathen in gam ga chi sagi a aboh e, ti jong um ka, akimu kha poi na. Akimu kha poi, Israel gam bouseh kisei in. Hichu ipi ham tile, hita suhlou chang hin, Seora ti chu sakol chang. Gefen chu lengpi ga hin, theichang. Te'ena chu theichang hin, Rimmon chu kolbuthei hitan. Zait chu olive ga khu ahin, Tamar chu hile lusu ga hitan. Hiche gam ga chi sagi a hi, Pathen in Israel gam phatthei aboh ahin. Chea chu, hiche gam ga chi sagi ho hi, ineh kha teng le Men Shalosh kiti. Ataona pa chu kisei ji ahin. Chule, alhangpi a, Pathen in Israel gam hi kumbul kipat a pat a, kum kichan, kum kichai gei, avetlhihna gam ahi ti chu. Chua hetthei ham tile, Devarim bung 11 chang 12 a chun kisei in. Ti chu. Kum lhung keiya avetlhih jing gam ahi. Chua chu kum lhung keiya, kumbul kipat a pat, kum kichai gei keiya avetlhih gam na ahi ti chu. Chule, go masa, bung 11 chang 12 a chu ipi ham tile, go masa, go nukha jong apehna gam ahi ti chu. Gam dang a hitabang chu umlou. Go masa, go nukha ti chu, tua hi Israel gam hi asat lai le go julou ahin, ahinla daitui pul ji ahin. Hiche daitui a chu ima jouse tui hung um ji ahin. Hichu aseina ahin. Go masa le go nukha ati pa hi. Hichea jong Pathen in phatthei aboh ahin, chang le ju, thao ti ho chan geiya khohsahna gam, phatthei abohna gam ahi. Ti pa chu tuchung Parasha Vayekhel sunga mu thei ahin. Chule, Israel gam Pathen in angailut dan pa, akhohsah dan pa hi chomcha ipi ti hetthei ham. Tua chu athua Torah a pat a isimdoh ahin, tun atah atah a nalhung ho, kum sot laiya chu tua IDF ho Iron Dome langa mopohna nei ho khun, hiche numei khat hin kum sotpi tah a chu ache tan, Lebanon langa pat a khun, rocket ahin kap jiuvin. Hichea chu Iron Dome control bolnu chun hoitah a aven computer a pat. Hiti chun, ahin kap uvin ahile tua north langa Rabbi Shimon Bar Yochai lhan Meron lang khu ahin kap uvin tahi. Tama sang sang a ahin kap uvin. Hichea chu, hiche numeinu chun computer a chu hoitah a avet na Iron Dome, bomb hung leng ho chu Iron Dome a kap lhah jiu ahin. Hitia chu computer a avet na le computer a chun khutpa ahung kilang e ti tahi. Rabbi Shimon Bar Yochai lhan chung Meron khu ahung kap ma. Nasa behseh val ta hiche rocket chu. Hiche phat na chun khutpa chun hiti hin hiche bomb hung kikap ho chu ahui lhai e ati chu. Khutpa in tai ahui lhai. Hutia ahile athua alekha bep ma kijih lou, atahtah jong Pathen in akhut tah a chu Israel gam aven ahi ti pa jong chu, tulai gam khantou dungjuia, technology lang khantou dungjuia jong chu computer a pat a jong Pathen khutpa chu mu thei ahin. Ichan geiya chu Pathen angailutna gam ahi. Hichea chu, itobang in gal um jongle Israel gam chu koimachan adou jou lou ding ahi ti pa chu. Chua pat a jong chu hetthei ahi. Chule achaina dingin Halakha gasim lha ti ve. Hilkhot Shabbat ho. Shabbat halakha jong hi poimo in, hi lhangpi a chun. Bizkut mitzvot Shabbat, bizkut mitzvot oneg Shabbat atin. Cha aseina hi. Zoche adam la'ashirut. Chea chu nahao nom ahile, Shabbat halakha, Shabbat nikho hoitah a nanit ding, ahi ding bang tah. Hichu nahin bol teng le Pathen in haosatna, ama chu haosatna apeh ji ahi ti chu. Hichu hoiya kisei ham tile, Gemara Shabbat, daf kuf yud tet na chun akisei ti chu. Hichea chu 1000 vei ta'anit an nangol sanga chu Shabbat nikho khat vei lele ahi ding bang tah naman chu aman tam chu nalai ti. Hichea chu an 1000 vei, bu 1000 vei ngol sanga chu Shabbat nikho khat vei lele ahi ding bang tah naman pa chu aman tam jo ahi ti chu. Chule halakha khat sei be kit teuvin. Segula lerefuah veshalom bayit. Segula damtheina le shalom bayit. Insunga nupa le nupa kichamna. Insung pumpi shalom bayit umna dinga chu ipi ngai ham tile, insung mipa chun Friday ni ahung lhun teng le khachot, samuk le khachot akitin, sun nung jou va kona ajinu thao mei vah ding, thao asunpeh ding, a glass asop thengpeh ding, teng le sulkhan mapa, sulkhan hoitah seder ahin bol ding, Shabbat nia kimanchat ding, table kimanchat ding pa chu, ekhat pa mi sakit, ekhat pa mi akho, seudat shlishi chan gei dinga chu thum vei hin pha ding, sakit chu. Tia chu gontoh sa ahin koi ding ti chu. Teng chule ajinu chun an ahon ahin, ajinu chun an ahon min phat le thao mei vah dinga chu kisaboi talou ding. Bailam tah, nom tah a thao mei chu ahal lhah thei ahi. Shabbat lut masanga chu. Hitia chu abol ahile phatseh a insung mipa chun, insunga chun shalom bayit um e ti chu. Chule tia chu mi khat chun, mi shekara lo davar metsa'ar be'erev Shabbat. Mi khat chu Friday nia Shabbat na dinga hung kigong a hahsa tah a, neh le chah ahin bol a, Shabbat jan a dinga ahin bol chu Pathen in athon in akoi ngai poi ti chu. Athil bol ho chu Pathen in ahin lethuh thotho, aphalanga ahin bolpeh thotho ti. Tia chu mi Shabbat jan a dinga kipeiboi, kisalel ho lunghan lou ding ahin, lunghan tah a bol lou, kipah tah a bol ding ahi. Chia chu ithilpha bol jouse chu Pathen in aphalanga ahin lethuh thotho ahi ti pa chu halakha a kisei in. Chule Chachamim hon asei uvin, Yom Shishi a Friday nia Shabbat na dinga an hon chu, hato'em, mi shehato'em tavshilo be'erev Shabbat ati chu. Name hon, sa le nga nahon ho chu abona, ipi ham, nahon ho chu natep ma ahile, nahinkho sot ding ahi ti chu. Hinkho sotna ahi ti chu. Tia chu mi khat chun, Yom Shishi a bu le me ahon ho chu, hoitah a atep ma ahile, ama chu hinkho sotna kipe ahi ti chu. Tia chu kol habayit, hiche insunga chun, alhangpia mi jouse chun, hiche Shabbat a me ding kihon ho, me kihon ho chu tep dingin aphai ti chu. Tia chu themthem chacha, neo chacha ga tep ding. Hahsa lou chu la me neo cha khat thi kian la na ga tep ding. Chi le malcha kitoh nam ti pa chu. Chu tep chu thil hahsa ahipon. Hichu itep ma ahile hinkho sotna khat ahi ti chu. Tia chu natep lou ahile, Shabbat ni teng le min ahung neh ding ta chu. Maljin jong kinei mai thei. Hichea chu me chu hung tui tahih le, chi al tahih le, khat chu hung phun thei ahi a chu. Shabbat chu nomtah a kipah tah a man ding ti ahin. Hichea chu, hiche chu kipah tah a um theina dinga chu me chu neocha khat ga tep khelkhel ding kiti ahi. Hiche chu, koi hile hitobang bol chu ahinkho jong Pathen in asuhsaopeh ding ahi. Tun, mi she'en lo av. Koi hile nu le pa neilou chu yichabed et haSabbat ati chu. Koi hile anu le pa neilou chun Sabbath nikho chu hoitah a bol hen ti chu. Ahi ding bang tah Sabbath anit ding. Sabbath lut masanga kisah chai ding. Seudat Shlishi jong hoitah a bol jing ding. Tiang chule ama chu nu le pa jabol tobanga Pathen in alahpeh ahi ti. Ubizchut ze nechshav lo kiilu kibbud av ve'em. Tia chu hitabang chu abol ahile ama chu nu le pa ja toh thakhat chet ahi ti chu. Gemara Masechet Shabbat, Kuf Yud Gimel. Ama la chun kisei ahi. Chule, al yedei achilat dagim. Mi khat chun Sabbath nikho a nga ahin neh ta ahile, Seudat Shlishi a chu, ama chu Seudat Shlishi. Ahoi pen chu, deium pen chu Seudat Shlishi ahin. Zoche lihiyot shemor bemeshech kol yemot haShabbat ti chu. Hiche hapta lhung keiya chu ama chun natna imacha aneilou ding, damthei ding ahi ti. Chule, Yetzer Hara, Satan a pat a jong kivengdoh thei jing ding, umikol minei mezikim. Natna, mezikim, natna jat jat ichunga hi mihem hi lhung thei chu, hapta khat jat sun kah jan kah khat na jong hi natna virus ajat jat ichunga lhung thei ahi ti chu. Chea chu mi khat chun Seudat Shlishi a lechem hoitah ahi ding bang tah neh a dagim nga toh ahin me teng chule hapta lhung keiya natna hiche ho aneilou ding ti chu. Chea chu nga kiti hi Torah a kiseina khun nga hi thisan theng pen ahin nga hi. Athisan theng ahi nga hi. Chea chu nga kiti chu ineh a le damtheina jong ahi. Katuv Rabbeinu Chaim Palazi. Kav HaChaim Lamed Dalet Ot Vav. Ot Nun Vav a chun, Mi she'eino ochel dagim beShabbat hu bagilgul. Chu chaina kasei ahin. Hile Sabbath nikho a nga nelou chu hung pengkon kit ding ti chu amanin aseinau chu. Chea chu, nga, eiho heta khenkhat in nga kadu poi ti, nga namse ti chu. Chea chu nga namse tia Sabbath ni a ne nom lou ho chu halakha a aseina chun teitei ahipoi. Ahinla, ane theina nau a chun, Seudat Shlishi a ineh a le ti chu thil hoitah ahi ti pa chu tuni nikho a Parashat Ekev toh kitoh a chomcha isei u ahin, iseidoh jouseu chu isei khel ma le Hashem in eingaidam hen lang, isei khahna chunga Hashem in phatthei eiboh tauhen o.